Berê bînerên hêjan bi Bakurê Kurdistanê dewam bikin. Îro Amed Spor di lîga ku tê de dileyst êdî bi ser ket û bi awayeke fermî derbasî Lîga Superê ya Tirkiyeyê bû. Îro Amed Spor di hefteya dawiya Lîga Yekemîn a Trendyol ya TFF'ê de li deplasmanê bi Iğdır Sporê re hate gel hev. Maça wan 3 bi 3 bi dawî bû. Lê ji ber ku tîma herî nêzî Amed Sporê Erik Spor jî di mala xwe de bi Pendik Sporê re beramber ma, Amed Spor derbasî Süper Lîgê bû. Lewra kêfxweşiyeke mezin vê gavê di nava tevahiya Kurdan de heye û her kes şahiyan derdixe. Ve son düdük geliyor. Amed Spor oluyor Amed Spor takımı değerli izleyenler. Büyük bir sevinç Amed Spor cephesinde. Futbolcular ve taraftarların yoğun coşkusu Amed Spor Süper Lig'e yükseliyor. İşte futbolcular taraftar Artık başlamak üzere Ali Yılmaz da yardımcılarıyla beraber bu zorlu mücadeleyi yönetecek Süper Lig'de. Çok önemli maçlar yönetti. Derbiler yönetti. Ama bu maçta en az onlar kadar önemli heyecan.